好啦，咁啊第20條咁啊又係另一條好基本嘅 demand supply 嘅題目啦。咁今次就問 subsidy 啦。咁基本上喺呢個圖咧，你只要畫到一樣嘢就代表你識咗呢一條題目噶啦。你應該要畫到呢度 ，OK？ 因為喺 subsidy 呢個圖裏邊，你應該要揾到 consumer 嘅 benefit 啦，同埋嗰個嘅 producer 嘅 benefit 嘅，係咪？咁 consumer 嘅 benefit 應該係下邊呢個位啦。咁而 producer benefit 你就要畫到咯。咁所以你就要畫到喺上邊呢個位。好啦，咁但係個問題就仲有一個問題，就係呢個究竟係咩數字？咁你醒目嘅話，你應該知道其實呢個距離就係代表個 subsidy。咁所以你應該要填到佢係130。咁你齊晒呢啲嘢咧，咁你做題目就應該可以即刻做到。咁你計一計數就計到個答案嘅啦。咁所以就會計到個 total revenue including subsidy，OK？ 佢係記住係 including subsidy， 所以佢係用咩嚟乘咧？就唔係 market pricing 呢個啦，而係要加埋 subsidy 嘅部分。所以130乘90咧就係11700，咁所以就 boy 啦嚇。咁我睇下其他 option 點解錯啦。咁首先 A 呢個 consumer 嘅 benefit 應該係呢個位啦，咁即係20乘90啦嚇。咁20乘90就唔係1400啦嚇，咁啊應該係1800先啱嘅嚇。好啦，咁跟住 C 呢個位啦 ，demand more elastic than supply， 我哋只有一個情況底下會 compare elasticity of demand 同 supply。呢個 case 就係嗰個嘅 burden 或者 share of subsidy 嘅分佈。OK， 咁而個方法亦都好簡單，就係越 inelastic， 或者呢個即係我自己咁樣記嘅，越 inelastic就越多嘅 burden 或者 share of subsidy，OK？ 咁而家邊個即係 enjoy 得多啲 subsidy 啊？就係個 consumer 啦，OK？ 咁所以理論上 demand 應該係 more inelastic than supply， 錯嘅，因為佢話 demand more elastic，OK？ 好啦，咁佢 dot 啦，最尾就係睇個 elasticity of demand 係 inelastic 喎，OK？ 佢話 inelastic demand， 咁點樣睇啊？你唔會傻更更走去即係計 percentage change in price 同 percentage change in quantity 啦，你會直接揾個 total revenue 嘅 change 咯，係咪？原本未有 subsidy 就120乘70嘅 total revenue，subsidy 咗之後嘅 total revenue 就係100乘90，OK？ 咁所以係 total revenue 升嘅 ，OK？ 咁即係 price 跌個 total revenue 升，咁應該係 elastic demand 先啱 ，OK？